Шәара шәгәабзиара шәара шәнапы иануп. Абри ахшыҩҵак лассы-лассы аиԥылараҿы иуаҳауан. Ауниверситет аусзуҩцәа ргәы иҭоуп раԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа зегьы акарантин аԥҟарақәа инарықәыршәаны рымҩаԥгара. Ари ашықәсазы аушьҭымҭацәа рзы аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа ирҟәыхуп. Иҟало адипломтә усумҭақәа рыхьчара мацароуп. Аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рҿы ироурц залшо ахәшьарақәа, аушьҭымҭатә ԥышәара апрограмма абжьаратә балл ала иԥсахуп. Ари аҩыза асистема алагалоуп аҳәынҭқарратә ԥышәарақәеи адипломтә усумҭақәеи ахьазгәаҭоу мацара. Аушьҭымҭатә квалификациатә усумҭақәа рыхьчара ахьыҟам азанааҭқәа рҿы иааныжьуп ҳәынҭқарратә ԥышәарак. Некоторые, значит, наши выпускники, может быть, когда ещё не было введено это чрезвычайное положение, оказались вне Абхазии. Неизвестно, они вернулись там и так далее. Это знают только руководители дипломных работ. Но если дипломная работа не подготовлена, мы, университет, мы не имеем никакого права до нуля сводить учебные планы и программы. Ни в коем случае. Так вот, если не готово, мы обычно так, через год выходит на защиту человек, который в этом году или не сдал, или не явился. Это сейчас мы скажем так: готовьтесь на осень. Не надо подставлять ни себя, ни своего руководителя, ни коллектив университета. Акарантин аганахьала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа иаҿарҵахьеит 3000 рҿынӡа асабрадақәа. Адипломтә усумҭақәа рыхьчара мҩаԥыслоит акарантин аԥҟарақәа инарықәныҟәны. Аусмҩаԥгатә азгәаҭаны иахьыҟоу ауадақәа рҿы астуденти арҵаҩи 2 метрак рҿынӡа рыбжьазароуп. Шьыжьнаҵы ауадақәа зегьы арбааӡатә рыцқьарақәа ирхышьҭуп. Убасгьы астудентцәа зегьы рнапқәа адезинфекциа рзырулароуп. Абри атәы лҳәеит Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик. Если у вас маленькое помещение, каждые 45 минут там или час, проветривание комнат. И если это невозможно, нужно обязательно в обыкновенный опрыскиватель набирается обыкновенная питьевая вода. Питьевая вода, не надо ни с какими дезинфектантами. Проходится, делается распыление дисперсной вот воды, чтобы вирус оседал. Он должен померить температуру себе и дома, и здесь на входе. Не сказать, что я себя хорошо чувствую, а обязательно измерить. Если нет бесконтактных термометров, покупаете обыкновенные ртутные, Есть пять штук. Даёте, пускай они измеряют, и всё нормально. Только при нормальной температуре вы его запускаете. Масочку одевают на входе, перед контактом с тем дежурным, который будет сидеть у вас в учреждении. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет уажәнатә ишьақәнаргылахьеит адипломтә усумҭақәа рсиа. Иара астудентцәеи арҵаҩцәеи рацәаҩны иаднамгаларц азы мызкы инеиҳаны аамҭа азыԥҵәоуп. Ахьчарақәа ирылагоит лаҵарамза 25 инаркны. Абасала, мышкы иалагӡаны адипломтә усумҭақәа рыхьчароуп хәҩык инадыркны 10-ҩык рҿынӡа. Убри аан ари ахыԥхьаӡара иаҵанакыз астудентцәа раамҭа еиԥшхаӡом. Аӡәы шьыжьы даауазар, егьи шьыбжьон дақәшәар ҟалоит. Отделение изобразительного искусства мы полностью перенесли все выпускные мероприятия на сентябрь месяц. То есть они, это отделение вообще как бы в этот период не будет проходить эту аттестацию. Мы посмотрели, было предложено ещё следующее. Вы знаете, что у нас уровневая система подготовки: бакалавриат, специалитет, магистратура. Так вот, все ребята, которые заканчивают в бакалавриате, по заявлению могут быть зачислены в специалитет, то есть у них продлевается ещё один год обучения. Раньше это мы делали на конкурсной основе, сейчас это по заявлению. Этим самым мы ещё уменьшили количество выпускников. Адистанциа бжьаҵаны аҵара амҩаԥгара ауниверситет аҿы аҭыԥ амоуп. Убри аҟнытә иҟоуп афакультетқәа аушьҭымҭатә квалификациатә усумҭақәа рыхьчара аҩны ишьҭоу онлайн аҳасабала амҩаԥгара иақәшаҳаҭхазгьы. Уахь иахыԥхьаӡалоуп, иаҳҳәап, ажурналистикеи жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәеи ркафедрақәа. Онлайн ала аҵара амҩаԥгара ауниверситет азыхиоуп зегь рыла, аха астудентцәа рганахьала аиҵахарақәа ахьыҟоу азы уи ишахәҭоу амҩаԥгара залыршахаӡом макьаназы. Адкыларатә ԥышәарақәа ртәы ҳалацәажәозар, ари ашықәсазы рыхәҭак ԥсаххоит еиҿцәажәарала. Урҭ рыҿҳәара еилкаахоит ашколқәа рҟны аушьҭымҭатә ԥышәарақәа анхыркәшахалак ашьҭахь. Экзаменов мы заменим на собеседование. Не будем, значит, вымещать на подрастающем поколении свои амбиции. Ни в коем случае. И особенно сельских ребят. Я обращаюсь ещё раз к учителям школ, директорам школ, к Министерству просвещения, значит, с тем, чтобы целевые места они нам присылали, заявки на целевые места присылали заблаговременно. Мы обязательно всё это будем учитывать. На сайте университета уже вывешены предметы, по которым будет проводиться приём. Направления, специальности, всё указано. Сколько мест по госзаказу, сколько мест на платной основе. Убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асаит аҿы икьыԥхьхоит адипломтә усумҭақәа зыхьчараны иҟоу афакультетқәа рыстудентцәа рсиа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.